khou Ravguangc ta daina nunc guay, aniu mei guay ni ta kum guay rui guaylouna, kabam guay rui guaylou, kum ganv guay rui tiilouna guay ta zay rui bammei Ravguangc ta daina nunc the. Kanei khou guang kummei guay na ta Ravguangc ta twna daina nunc riulou ni e. Aniu rui na masutna, tingsaengna, panna neihlouna, panna bammei neihloumei Christmas ke sai khou nang the kumna. Mei guay na ta neihloumei, ni sw zaengmei Christmas na khou ni swna ni the. Aniu tuang program hei sw zaengmei khatni nimei, Ravguangc rui na tuang mei kahaw khou mei phang khou mei seng zay mei, service sw khang, kaikhuloumei rui suailou khou kumna, kaikhuloumei rui suaina anei, khou pui kamei rui guang ni kumna, hei ta luai la kanei ta worship team kaniw rui ni khou kan ni the. Let's go with the word, opening prayer. Nzianmei rui kanganvna zalam bammei aniu pu Ravguangc ta daina thu the. Aniu zakaimei tuang Christmas kanganv rui na saiganmei lung khou bammei kasialana 2018 tuang Christmas kaganv baihmei na ma aniu khou ring ta pui khang rui Ravguangc ta daina thu e. Nang tuang zauzian nang tuang suaihiam tiiloumei paan rui aniu tuang panty tiilinglouna, kum gaymei na ring gaymei tiilouna, Ravguangc ta thuanc ku khang kadaw samei na taw bammei hei Ravguangc tuang zauzian e, Ravguangc ta daina thu the. Khatni tuang program hei bam duimei saekmei Ravguangc nang bam sinlou the, bammei sasuan nimei, tinei nimei, Ravguangc nang tuang ring na kang pu nimei pastor khou bammei program khou guayna kahaw khang tana luaimei nganvna, sisuaimei tuang khamnamei tuang nganvna thuina ta kai diu khang, Ravguangc nang rui bam samloumei tuang program sw diu khang, guang Ravguangc bam khou guayna hei tiiloumei le kazak ta Pu Jisu Khrista zanc khou thu nai e. Amen. Check. Aniu ndat lu buk sw bammei pang nai ta ba, song number 103. Phay thana kathum. Christmas di hei mo de ni lang swn cham lo ko. Ndat lu 103. King of Bansra nunc lu kiu. Hymdaih khou 107, 107. Niw nai pat thang tat 107 nai. Hallelujah. 519, phay khat ruhna chakiu. Baanchara nunc lung kuan sw e. Hei lu halou the Ravguangc chakhwang sw e, khatni sw. Baanchara nunc lung kuan sw e. Ravguangc zanc khou guay ta, lou dat tuang e, khou guay ta. Sa e, Christmas ning ling ram khou sini kaganv mei khou na aniu fellowship rui na rey mak ta khou guay guay ta, guay, guay khou, guay khou Christmas tuang, dailoumei sw zang ta guay khou na khou the ni tuang guay. Mamei tuang Christmas ta rui ni phang khou ne na, phang khou ne na guay. Christmas tuang greetings, guay khou chairman, guay tuang committee chairman zan ta lam tuang the. Aniu pa khou, aniu ha than ni se tu mam ni. I would like to welcome all our brothers and sisters who has joined us today. And the RCFD wish you a very happy and Merry Christmas. And may the love, joy, and peace of the Lord be upon each of you and everyone. But unfortunately, our service will be conducted mostly in Rongmei. So I hope you will bear with us. And I hope you will be blessed with this service. Kumna, aniu, ngai tuang committee biak ra, Riuloumei lat ni hei ki information kumna ni kumna mei ta salou ni tuang the. Kumna committee tian rui, guay si than hei ki tuang service rui thei, tu zang tu ni love feast lou na bam the, aniu guayna, kazauh suina kazauh lou the thang, neihluang na, join lou the thang ni, kaluaina zaeng na tuang the. Kumna, mi ta ni tuang program hei 6 PM to 6 AM ni na tu ni sw bam de. Guayna, ta khiu lou ta gay bam na, guayna join suina swlou o, guayna kumna, Delhi khou ho zaeng khat na mai na kumna, Ravguangc na kani, mai thui na mai khou na, guay ta, guayna ta tuang the. Mei guayna mai thui na mai khou, mai khou tuang sei na mei guayna khou, na mi sw the. Thank you, tei pa ta tu ta. Tei wa ni tuang, guay suimei Sunday school, no pa ta program azu pa bam guang e. Sunday school department, Sunday school team na ni ta kaganv ni lou e. Thuanc ku the, Sunday school ngau guay ta. Zau guay rui na, zau zui na zay lou khang ta Ravguangc na siam bai khang zau sa diu. Children guay rui ni, Ravguangc rui na, mi guay ta na siam bai khang zau sa diu. King tau mi guay ni guay nei lou de. Aniu guay ni nei ni lou khang ta ni Ravguangc na siam bai khang zau sa diu. Kumna tei wa aniu offering collection na nai khou. 3, 3, 9, 10 mei nai kan de pi. Kumna offering tuang huayney loumei khang ta nai zero khou ni na lou ni. Kumna tei wa worship team ni lou. Offering collection ta, kabet khou donation box na, lou kamei thei rui na tei offering collection na, nai na tuang the, kumna sw ki huayney loumei ta, nai rui na huayney lou. 2017 tuang Christmas khou rui sa hei 2018 tuang Poubauhmei Jisu Khrista nang rui aniu tuang lungc guanglou tuang tei nang tuang kalam tei aniu tuang panty tina lam aniu ta ti aniu ta bam tuang tei riang sw kalou sw the. Kumna aniu ta neihlamei tuang swna aniu tuang bammei Poubauhmei katina sini tii patlou lana tiilou bammei offering khou guay hei Ravguangc ta silou e. Poubauhmei le aniu maansei tuang pumc rui na sinswmei tatmei kaguay khou guang tat bammei azuh nang bam hei kaguay hei nang ta piu nimei guay kani Ravguangc suaihiam bumei, Poubauhmei hei katina mi tuang siam bam khou rui, Poubauhmei le tuang na tuang panty khou kaina ta patloumei siam bam ti swlou ni kumna how ni nai e. Kumna nang Poubauhmei le tii patlou bammei guay kani, tii patlou bammei guay aniu tuang panty khou Ravguangc rui na talou ding e twmei tei, Ravguangc lam na tiiloumei tuang ding e twmei tei aniu kumna ni tii kanam khang hei na rap kati pat bammei khou rui aniu tuang lwmmei tuang panty khou nti kaimei Ravguangc zang kaimei tuang offering swlou o twna how ni nai tuang e. Poubauhmei le tiilou bammei kaguay hei Poubauhmei nang rui ding e, nang rui piulou dat ding khang, nang rui sw thanlouna kalum suaihiam tuang di khou tiilou dat ding khang aniu meic nai na tuang offering tii patmei na tuang aniu tuang pumc aniu tuang kaguay hei Ravguangc khou aniu silou e. Nang ma khou thuimei tuang panty khou aniu tuang sian rui sian rui tii patmei na rap na Poubauhmei aniu tuang panty hei Ravguangc nang ma khou phaan kathuic khou kanloumei tuang offering swna aniu tuang panty hei sei hei nang khou kaluaina khou kanloumei tuang the. Kaguay hei ta thuanloumeipu, kanloumeipu aniu ta lou dat khang bou nimeipu aniu rui pam kai bou Poubauhmei Jisu zanc khou hei. Amen. Tei wa aniu program guay nai khat guang dat ni the, Women's Day ka special song salou ni. Women's Day ka ta guanglou tho. Conference ta aniu guay rui lay guang khou. Aniu lay na sa the. Thuanlou Poubauhmei ta Hosana kauna, thuan ku o lung nai lana. Lung nai lana, kangmei pang pang khou guang o, thanmei ta zam ti dai o. Ruan ta ravkai suangmei ganv hei bang khou, kazauzian hei lwmlouna tat khou, tat khou. Katuang ganvmei ni ru khou ganlou puni, kaban tan rui zaylou puni. Tau ni ganv makna, suangmei kazinna ni ru khou, neilapui lu suanna tat khou, ruan ri ruan tat khou, mei le mong tiang thei ni lai tatna, hymdaihmei tingkauh kai tei zuan tat ding khou. Thuanlou Poubauhmei hei na makmei guang e, kau tuang Ravguangc hymdaih di. Thuanlou Poubauhmei tuang zauzian ndauhna, lay suanlou tingkauh lu tei. Ruanna ta ro, neilana ruan ta ro, Jisu le ruan ta chamna tat khou, chamna tat khou. Thuanloumei nunc tuang na lungpui kai khou, guloumeipu zan ta thuan ku, bam ni ganv makna. Ruan ri ruan tat khou, suangmei kazinna ni ru khou, ruan ri ruan tat khou, neilapui lu suanna tat khou, ruan ri ruan tat khou, mei le mong tiang thei ni lai tatna, hymdaihmei tingkauh kai tei zuan tat ding khou. tei tat kan the, kathan guang the. Second Corinth chapter 5 verse 16 and 17. Swloumei guay ta Ravguangc sing bam the. Kumna tei aniu guanna bammei guay sam ta kan bam the, kumna pastor khang. Gaymei zingbangc, Merry Christmas. Ai the aniu sei hei mak gayna ngai chap tho twna, asei de, kaka kabang gay hak ni de, tiki ngai chap ra kho twna guang bammei guay na khou, Ravguangc tuang khatni Christmas tuang chuzaenghmei, Christmas tuang neihlamei, meic guayna khang naimei sw riu, kumna rui kasalou ni the. Aniu mata khat tiilou e, Ravguangc silou o. Aniu Pu Ravguangc, nang ta daina thuanc ku e, nang rui na nzianlouna, tat kamei tuang Christmas ganv khou tei rui na, asei nganv nang rui na aniu duanglou the, aniu kai kai pu pumei panty ni lung tow the. Kummei sw tiki nang rui na hei nganv duanglouna asei hei aniu guang dungc dat zang lana, nang rui na aniu khang puanloumei tuang tingmik tei aniu ningtow chapna, ntaw hei nang tuang lat gaymei aniu sasuan chapna dungcna bam bammei, mi ruc khou ntaw hei aniu nang tuang ringhmei tuang lat khou mata khatna khwan sini aniu ningtow chap dat khang, kathay chap dat khang bam bammei tuang khang gay nang bak khang silou ni e. Aniu maansei tuang preparation hei nai mak khwan sini, mei tuang preparation rui na aniu lungning khou kahilou ngam mak ge, kum sw tiki nang tuang bumaengh rui na aniu kachuklou kathatlou puni. Ntaw khang gay nang bak khang siloumei tuang the. Nang tuang bumaengh rui aniu guayna ta kachuklou puni. Jisu zanc khou nai e. Amen. Kumna sei hei, straight from Imphal. Kumna airport khou rui na ngai bam, kumna straight bam tuang the. Kumna ngai puan hei ni, kai nunc rui piuna guang tuang de, Manipur tuang ngai puan de ha. Kumna mpeyna thuanc ku e, nangniw guayna na guang suina, meic gay kha guang tina guanglou bammei khang ta. Aniu Christmas ngai ra kho, twna guang dat bammei guayna khou, Ravguangc rui na suaihiam naina tiiloumei sw diu. Thank you so much for all our friends who turned up today for this Christmas celebration. Unfortunately, we could not speak both language to longer period. I will be speaking mostly in Rongmei, but hopefully, if the Spirit touch me, you can expect English to come out. Otherwise, may the Spirit guide all of you to understand what I'm trying to preach here. I would like to celebrate Christmas with understanding, not just the festival. So I will be talking more on understanding Christmas. And once again, welcome all of you to our fellowship. Aniu hei Christmas hei sw saeng hak guang the. Christmas hei sw saeng hak guang the. Kumna aniu hei Christmas asei thu swmei tuang bahak hei kau pat khang the twmei tuang mi lungning khou mi tu ganv nai e. Asei hei aniu guangna dungc bammei hei Christmas the twna kaw twna guangmei tuang. Pu nunc ni thowkumhmei tingkum tamruh lungc tangmei rui na Christmas tamruh celebrate sw guang kan the. Thowkumhmei rikdei lungc tangmei rui na 40 Christmas nangniw celebrate sw guang kan the. Thowkumhmei 20 khou celebrate sw bammei nai bam kani nai. Tabui aniu Ravguangc zauzian pang rui na hei chu Christmas hei tingkum tingkum, kumna tingkum tingkum guangmei thei lana aniu kumna celebrate sw e. Kumna sw tiki asei tuang Christmas hei thu, I want all of us to think over again whether this Christmas is same with the last year Christmas. Christmas na aniu sw bammei kiu, tuang tingkum tuang Christmas tuang ningtowmei tabui nai bo tu tei tingkum tu tu, nap ganv tu, nap ganv tina kummei hei twmei tuang memory rui na gay hianmei kummei ni, pari tu, ai, mu da ta de, Kadaeng si hang tu kadaeng lou tiki, I don't know what story, what message those people are giving and that people are giving. We remember the things that is not matter much. Of course, food is very important as far as our celebration is concerned, and we have to remember. Ngua nam kan ta mu, mu e tuang ram, kan nam kan ta ni ningtow bam ni the tiki. Aniu hei Christmas, mostly Christmas sw mak ga kha. Nang Christmas khou tabui tuang memory nai bo tu tha. For example, like me, Christmas sw e tu ta puan kathat piumei. Or Christmas sw e tei, aniu, ai, ganv swna, tina nungai mak tuang, sei tu Christmas, hei kum tu Christmas tu ma, lak thang tei ding e twmei tuang kha. Ai Christmas tu ma, bottle kapiu dau tu luailou kan ni e, twmei kamei ni. Ai kummei tuang memory kahamei nai e na. Christmas khou record swlou gaymei ni. Christmas, hei pu nai, hei pui ta. Hei Christmas pui ra pat ta kan ni hei ni. Hei pui nai, hei pu ta ni pui kum mi ka tu sa tu ma ganv khou. Hei kum tu Christmas tu luan ta tu ka tu ding the, twmei kummei ni. Memory kazauh kazauh nai na. Important de, kaniw nowzay pak, nowzay pak tamei kiu ne, mimei kiu ni important de ti tho. Christmas hei secondary ta bam ra ra. Kumna sei tu Christmas twmei hei aniu khang exciting sw ni sw khang ni kabahna tu thayna ta ta bo twmei hei makaina khou lam khang salou ni. When it comes to Christmas, we remember for those which is not really matter most. Like we remember about the food that was served last year, about the friendship that we made last year during Christmas. Those are the memories that we keep longer than the messages that we preach during Christmas. So that includes me. Hei khou tei ai ni kazauh tei nangniw ra ta sa bam khou the ni. Yes, Christmas tuang hei na khou aniu Christmas tuang tei sei kum thu kakhan chuimei ding e twmei tuang Christmas tuang ra khou twna salou nimei tuang the. Aniu leader pui rui na sa suina sa palou kan the, pa suina pa palou kan the. Tiki mei khou ta ai rui na laalou nimei thu 5:17 khou tei, 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things become new. This is the crux of the Christmas message. Aniu hei Khrista rui na panty kathat la ta tow hei. If there is no Christmas, new life won't be a possible thing. Christmas hei mak ge tu tei thu, aniu new life khang possibility ni mak la. Because of this Christmas, there is a possibility. Christmas open a possibility for new life. Aniu Christmas naimei zaeng khou na, panty kathan khang possibility nailou the. Mei tuang lam khou asei hei, zazan tan khou, Christmas twna sa e ta aniu, it always relates to new things at home. Alau guay rui na, Christmas khou the, ramh kathanmei, kathan patnimei ta mpeyna expect sw e. Christmas kai tu thu, aniu puan rai thu la kan the. Alau na ram kata, meic guay na di ta ni, especially 2 minute, ganv atu tu duar ram ai ai, 2 minute pu zaeng rui so the tha. Christmas kai the tu rap tiki, boots ni, boots ta, Christmas tuang boots kha, meic guay na lai na, kum twna Bangkok nangmei boots pumei nunc ta Christmas khou zuan zui nunc tuang e. Akai pui ni laalou pui thay pui ta. Christmas tuang boots na lai, winter khang twna sa mak ge na. New things. We expect new things from Christmas. Sei boot than tuang guangmei nunc ni na, ai salou tu khang kha. ri, phay, phay, tau kai bammei ni nai ni. It's quite natural. Ai samei Christmas hei, ram than ta tu aniu associate sw. Piu ni na ni, piu zi na ni, ai ta tu, ram khat ram e tiki, Christmas tu tei tu, ram kathan khat tu aniu nai ni the, ngai, ngai puan twmei tu akhat tu aniu associate sw. That is for our body. Aniu bumaeng khang ni ram kathan expect aniu ni sw ni nai. Ni. Puan aniu paan tuang pumc khang, puan kathan tipiulou ni tei the, bumaeng tuang pumc khou ni, aniu tabui tuang swlou e tei the. Aniu tuang bumaeng tuang panty hei ni, katinna, pu nunc tei khang sw ti, how gaymei ni tuang, katinna, swchuimei tuang sw lu puni bo twmei ni, aniu kakhat pagay hak, Christianmei, or aniu bamraymei sa Christian sw makmei guay ni. What can I get out of this Christmas? Twmei tuang hei thu kakhat mak e. A time of transition. Tingkum hei luai pun the, tingkum kathan guang ta pun the twmei tuang ganv ni the. Karna guay ta kani the, asei kum thu. Bye bye party sw nimei tei ni, date 31st nung. Manipur khou bam bammei nunc thu, those who live in Manipur, they know very well when I say bye bye. Bye bye is a celebration. It is a name of celebration. Of course, pastor is not part of that bye bye. Karana guay ta kathak, talana kathakmei gut ariu dat khang twmei associate swmei tuang season ni mak e. Christmas. Aniu khat pat tei tha. Heikumna Christmas ganv khou tu tei thu, kaikhunc guang kariumei. Kaikhunc kariumei hei ni aniu sw mak tu nu tha sw. Christmas ganv khou rui na pat khou tu tei ra kalum kariu kha. Twna, taw Christmas ganv kai tina, kaikhunc, kaikhunc khou. Ai ni, kailuang bam nu ta, atuang nai hei, 36 bam tuang e tiki, 34 nu nu na pat tuang e na. Asei la kuan, sada da zauc tiki, nu da mak khe na. Tui zaeng khou cho tui tei, family reunion kummei, family worship ra na guang ra. Ai tu tu zi e twna sa de tiki. Kaw na tu ra bam tuang ni. Ni sian, zaeng ra e. Tui a, vertical growth ra na horizontal growth hei pat na. It's time for reunion. It's time for family worship. Those are also very important. Christmas is a time to meet our old friends. Yesterday, Brother Manoj, Manoj guang ni sai ni, guang mak tu ni Ghaziabad khou. Manoj ni tazumei pu de. Nruk lat thai kan tianmei pu the. Nang neu reu tu the, nga ni pu. Manoj ni dula nai, aniu tingkum charuk duai the, anei kasu, ta sat duai the kasu dat mei ha, kamei katuang hisap tei sa e tw tha. Aniu school pu cham bam tei tu tingkum ru, sui hu dang ni ha tingkum, school pu cham bammei tha. Manoj sa DDA mei ta ni no, kamei dula nai phone sw, as, ata thay, nang guay na bam bam tu ai, twna ni, katuang, kamei kanguay karam tu kiu, mei pu ram kanguay he, tai zakmei rui na, Tamenglongmei la sa karam ni thiak kummei bo twna, ai tu, Imphal Valley khou bam bammei Tamenglongmei thiak swna sw kum tu khou ngai na ni ta, ai Manoj doi. It's a time to meet our old friends. Those are also very important. All these things bring new meanings to Christmas. There are many good things that Christmas bring along. Christmas tu kaba thay makmei nunc sini, Christmas sw sui king the. Ai Kerala khou tingkum bung bam lou e. Christianmei nunc tuang thu kaniw ngai sui di ke. Bom la kap sui de kaniw rui na. Kaniw kai ni Christmas hei kum kummei lai hei tam sui di. sing that those are not important. It is important to some extent. And for some of us, Christmas tuang discount kai ta puan na, puan la ma tuang hei, aniu tuang main target sw bam kan na. But mei tuang tei khou just a temporal thing. The real Christmas is about Jesus and what he brings about. Jisu Khrista hei maek ta tei khou, aniu Christmas nsa de. Tabui bui thiak sw bam nunc tei, baihmei tei ni important de. Union, family worship tei ni important de. All friends tei ni important de. Decoration tei ni important bam nunc tei. Hei khou rui na, baihmei puan than piumei tabui bui tei ni important de. It, to some extent, important ra na de, it important de. Aniu Christmas sw, Christmas celebrate sw bam e cho tei, it looks like this year also will be the same as last year twmei tuang kumna. Christmas hei aniu kabau the tei na. Everybody knows that Jesus' birth at Bethlehem about 2000 years ago. Jerusalem, Bethlehem khou Jisu Khrista tingkum singnei hu thangc tei na pualou tina, pualoumei ta tei aniu ningtowna asei hei ngaina bam bammei tuang the. This is also very important. Aniu hei, Jesus is not a legendary myth. Jisu hei kailou chak e twmei tuang evidence nai e. Heikumna baihmei tuang aniu ntaw hei tingkum ching tang bammei sini, puan bam, nai bam ni, nai bam na mak ni twmei tuang aniu khou doubt naimei tuang ra. Jisu Khrista thu at history khou at one point of time kamei pualou the twmei hei, kumna aniu Christmas guangmei hei ni indicate sw the. Kumna his birth was prophesied by the prophets of the past. Kamei rui na puang guanglou kan the twmei hei, puang guang rap twna aniu rui angak sak sakna, o, hei tu Messiah the twna aniu samei tuang e. Kamei guang kan the twmei tei tingkum phay padeih phay panguh hu thangc rui na sa kasatlouna bam bam kan the. Mei tei ni fulfill sw the. Kumna kamei hei, Jisu Khrista hei mpeyni unique swmei e twmei hei Christianmei nunc na rui ra mak e celebrate swmei. Christianmei nunc na rui na, o, Messiah kiu, hei kiu, pualou ding tini twmei hei even Messiah, Jewsmei ra makmei, the three wise, the wise men from the east twna sa e, Magi, probably from India, na ni masei sa bam e. Hei astronomy heimei nunc, Jewsmei ra makmei nunc, kaniw rui nganvna guangna Jisu Khrista tuang pualoumei tuang hei affirm sw e. And mei guay tei ni Christmas tuang fact. Kum sa tiki, the most important thing is the virgin birth. Paapmei le paapmei rui kariuna puatmei ra makmei, Ravguangc rui na maansei liusan mi makmei pui khou Ravguangc rui na virgin khat khou, nganv ta thay makmei pu khou, Ravguangc rui na nthanmei pui Mary, kakhei kaliak khou puni, tabui bui khou puni, khuay bam makmei Mary kati hei kapahlouna, Ravguangc rui na kaina, kaning ning kani kapah mak ge Ravguangc, kaina permission nai tei Mary khou, ai kum sw puni the twna Mary ta Mi khang twna bam bammei tuang condition khou de kumna refuse sw nuh the. Aniu kummei tu tha, os, ai mi ni hei bam hei ke Christmas la hei tu tha. Akhou tu kum kummei tuang zinzamei tuang as mang simei tuang zai bam nuh gay ta bam ni e. Ai ni, ai ni kau nimei pui rui na, mi kummei tuang sw, Joseph khou ni permission la de, Ravguangc. Ngampri rimei Ravguangc de tiki, Joseph khou ni sa e, Mary khou ni inform sw e. Nuh kan dei cho, nang nuh dei cho, nuh dei cho. Permission nai ngam mak khe. Mi khou tei, asei guay aniu bam kazi thay mak na. Mpuan na, mpuan na na, sw bammei za ramei na. Sa mak khe na twmei tuang na ramei na. In fact, both of them were well informed about this, and they agreed. Heikummei tuang mpeyna kanei tuang remark nai kanimei tuang, kanei tuang panty khou. Kumna sini, mei tei, Ravguangc rui sa ramei thu twna, kanei nuhloumei tuang e, Joseph khatni Mary. Kanei tuang panty thu risk di, nuhloumei ha. Heikumna, kumna, Jisu Khrista rui na kumna guang puanloumei hei rui na. Ntaw thu paapmei kanei kariumei tuang ram makmei, Ravguangc Bumaengh rui na conceive swloumei. Aniu ta paapmei nunc ta thuaklou khang tu the, paap makmei pu rui na kaimei swlou ta tak ta. Nang ai hei thu paap kanei kariuna, paapmei kanei kariuna, aniu tu puat tuang e. Kummei sw tiki, panty kathan tiilou nimei twmei thu, panty kathan tiilou nimei twmei thu, paap makmei pu rui na, paap makmei rui na, aniu guanglou ni de the. Mei zaeng rui na virgin birth. Mi kummei pui khou kumna guangmei tuang. Nganv thay kummei pui khou kumna guangmei tuang. Mei hei rui na possibility kaguayna laalou the. Aniu nang pai kummei, mpeyna dynamic swmei na rei e, mi ganv khou ta. Jesus twmei zanc ni gay ganv nai e. Jesus of Nazareth twna sa bammei ta identify sw kan samei tuang e. Nazareth mei Jisu tw tuang e. Bethlehem mei Jisu ni nai e. Galilee mei Jisu ni nai e. Capernaum mei Jisu ni nai e. Jericho mei Jisu ni nai e. Jisu twmei nam gay ganv nai e, hei ganv ta. Nazareth khou rui guangmei Jisu. Kum twna aniu ni kalum kalum rui kei, Nazareth meipu Jisu Khrista ta khou rui twna sa bammei ta. We identify that person. Aniu Yeshua twmei khou rui, Yesha twmei khou rui na guang gay bammei tuang na. Savior. Kaniw hei Savior sw di the twna maansei kaganv guang de. Jisu khou kha, Jisu ganv khou e. Kaniw tuang ti lasting sw. Nang ai ni sei hei, paap kaguay khang ai ni sacrifice lou ni the, kumlou ni the, nang kadaeng bam tina. Nang ai thu paapmei de. Zanc kum tei kum paap khou rui na guangmei tuang twmei thu, aniu mei kaganv khat ta sini gulou ngam e. Mei kumna Jisu ganv khou ni maansei gay ganv nai bam khwan e. Israelmei ta kalou khang ai guang tuang the. Israelmei ta kalou khang ai guang tuang the twna maansei gay ganv nai. But their mission failed. Their mission did not last long. Why? Kalam thu aniu ni, aniu paapmei khou guang. Tiki Jisu hei, kamei guangmei nganvna, paap tuang thiak khou rui ramh mak nga, paap tuang, paap kanei, paapmei maansei kanei kariuna guangmei tuang ramh makmei za khou rui na, mei tuang possibility, new possibility hei aniu paapmei tuang e. Twmei zaeng khou, why new beginning? Aniu twmei zaeng rui na panty hei kathan, kathan thau damei panty aniu e nai na. You and I thought that the life that we have right now is very nice already. Many people thought that the life that I have now, I am enjoying right now is perfect. No. Aniu tuang kandih hei, the world of mistake and failure. Aniu pang khou mistake nailou kamei, failure nailou kamei, mansei asei chuk dungc mak khang de. Atuang panty khou ni ariu de. We long for new beginning, an opportunity. Aniu panty kathan tu kummei tu thei, kahow ta nuh puni sw ni twna. Aniu longing sw bammei mansei de nang nai. Kumna aniu kahow ta ni the twna kahow ta ram nuh mak ge ni. Tamenglong ta BBA kang nuh mak ge na. Kang nuh pri tu sw de ni. Khwang boro khou hei, hiu liang lu na kanei kha. Khwang sing ta. Kamei hei zip ni ma, khou hei nung zip mang ta. Zip ni ma rana hiu. Hiu kai ra. Ru na kanei ni, ru na kathumh ni, kamei hei kang ta tu mu ta ra. Kamei hei hiu tu hiu rou tang tha. Maansei katang king bammei na tu ai asei hei hiu liang ru na kathumh tang thi cho twmei na ni. Kamei ru na kanei tu ni, kamei nervous, kamei confuse ta ra. Kha king king king. Tabui cho twmei danmei than the. Ai kalai hiu suai lou kamei tei. Hira sw de the e. Mei king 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 zauc ta aniu tuang panty tu sw nuh mak ge na. Hiu ta kathan ne twna aniu pang pang hiu ta na mak ge. Broken life, broken family, broken relationship, broken nation. We all long for new beginning. Aniu tuang panty khou, aniu tuang panty khou broken life ariu makmei ram mak ge. Broken family ariu makmei ram mak ge. Broken relationship ariu makmei ram mak ge. Even a broken nation, broken communities. We always long for a fresh beginning again. Kummei tu ta aniu kahow ta ku sw ni, kahow tan tiak tiak kahow ta zauc ni ki ni twna bam bammei hei. Aniu khou nai ni mak. Aniu tuang values, principle, system, mi khou guay hei ni zauc mei ni tu tha. Tabui khou tei corruption makmei. Corruption free twmei system mak. Corruption free twmei tuang values mak, principle mak. Everywhere. Ai ni, mei tuang government hei, or mei tuang hei, corruption makmei khou. Aniu ni pat ni thei na pat de. Ti kakun kaguay ta mak corruption khat khat khat. System khou ni principle. It becomes a new norms. We always long for a fresh beginning again, where our principles, where our values, where our systems will be a good one, free from corruption. We always long for such society. Aniu hei kummei tuang corruption makmei tuang society khou na hei lungclou ni twna aniu ni longing sw. Ai ni long sw. I long for a society where all the systems, the values, and the principles are purely from justice. Just swmei, righteous swmei tuang society khou ai ni nang ni lung ni. But the greatest need of our new beginning is, but the greatest need for us is a new beginning. Aniu rui kahaw bammei new beginning. Aniu rui na new beginning kage nai liangmei ki tabui zaeng rui tw thu, our sinful life. Aniu tuang paap hei mei rui na hindrance dai liang. We can blame on the system. We can blame on the principles, values. We can blame on the failures, mistakes. We can blame on our families, relationships. Atu failure rui de, akai kakhun rui de, atuang relationship rui de, values rui de, system rui de, tabui rui de, tabui rui de twna aniu nkhamlou gay hak de. Excuse la gay hak de, aniu tuang nai bammei tuang panty. Kumna sw tiki, as, taw khou bammei, atuang paap zaeng khou rui ni puni, ai rui nthuih mak khou rui pa bam tuang ni puni twmei aniu ning kay khou pay khou e. Aniu paap hei ni mpeyna aniu stumbling block ti sw e. Kumna Bible rui na sa e, meic guayna hei paapmei rana di the, twna sa e. Meic guayna hei paapmei rana di the. Mi hei Bible rui na sa puna lwm tuang no. Aniu tuang thoughts, aniu tuang action, aniu tuang motives, aniu tuang love, aniu tuang hates, kaguayna zaeng ai tuang tha. Aniu ni mei si hak de twmei aniu kadak dak thay de. Kadak dak ki tu ai si e. Tiki aniu khou, suppose, The Truman Show tu e, Jim Carrey tuang ta. The whole life is watched over by the people, million viewers. Mei tei thu katuang panty kamei, timei timei khou lungc bammei tuang panty, tuang maansei akhat tuang panty, zauc zauc khou tuloumei tuang project tuang cinema na de. Heikum sw tiki nang tuang atuang lungning kaguay ha, PowerPoint asei zai nai bam PowerPoint khou, ai ning bammei, ai tani bammei, ai kakhan bammei kaguay hei PowerPoint khou lapat ra, ram mei tu tha, nang ai ni bang ra. Kadak dak tu si ha tuang aniu maansei tuang lungcguangmei ganv khou especially aniu ra khat khat khat, ai ni lou ni, ai ni lou ni twmei ganv khou, heipui tuang suang, heipui tuang suang, ai rui ni, hei kai tuang suang, hei kai tuang suang twmei aniu tuang lungning nai e. Mei guay ta, nang tuang lungning, atuang lungning kaguay ta PowerPoint khou tiipat lou e tha. You will know, I will know how bad we are. Our mind, our thoughts is not always clear. And if our thoughts and mind have to be given in a PowerPoint, nang ai swna zauc ping puni de kata. That shows how corrupted the sin has done, how sin has impacted our life. That's all. Aniu tuang panty khou corrupt sw hakloumei twmei tuang level khou, mei khou aniu lam na sw thay. Bible rui sa mak sini aniu lam na sw thay. Bible maansei kan sa ka sa e, sin, death is defined as separation from life. Theihmei twmei hei ringhmei khou rui na khatlang bammei twna definition ni sa e. Kumna paap hei theihmei e twna ni Bible rui na sa e. Tabui tu theihmei, Ravguangc le aniu khang separate ti swlou, khatlangloumei, aniu khang paap rui na, mei zaeng rui na ai thei e twna ta, ringhmei Ravguangc le twna aniu separate swmei zaeng rui na aniu thei the twna ta. Heikumhmei tuang khou hei aniu lung bam na, we always long for new beginning. And the Christmas gives that opportunity. Sai aniu Christmas swna bam bammei ha, panty kathan tiiloumei, panty kathan tiiloumei. Christmas, Khrista guangmei hei rui na aniu khang panty kathan tiiloumei. to start afresh again. Nang tuang panty, atuang panty, asei hei. Nang khang thu, akhang thu, mpeyna sum the twna bam bam nuh de. Paul kumna, Paul rui na hei tuang Second Corinthians khou samei kumna, Paul ni kamei hei gay hakmei the twna bam bam tuang de. Phuamlingmei nunc church, Christian swmei nunc ta rai ta bammei hei, kamei ni sum de twna rai ta bam tuang de. Paul ni sasina rai ta tuang de. Ravchaptatmei zaeng kamei maansei nunc ta rai ta tuang de. Kamei sw bammei gay hak the twna Paul ni bam bam tuang de. Paul have different, the entirely different perspective about God and the people before he come to Christ. He thought that what he was doing is right. Killing the Christians, persecuting the church. He thought that he was doing the right thing because his religious brought up told him so, taught him so. Paul hei ni katuang panty khou gay hak the tw bam. Nang tuang panty khou, atuang panty khou ni gay hak the twna ning bam de asei. Kumna sa tiki Khrista rui na Paul khou guang dat mak ganv khou, Khrista ta Paul rui lou dat mak ganv khou, kamei Khrista ta zauhmei ni, nang ai asei Khrista ta zauc bammei thiak tei zauc ta ra khou twna Bible rui sa ni e kala tei ni. Ai ni Khrista ta, Jisu Khrista ta maansei e twna kumna ning bam khwan the. Ai ni Khrista ta kiu, nangniw Christmas, Jisu kumna zauc bam khwan e. Christianmei nunc guay ti hei ni kumna zauc bam khwan e, tiki taw thu Khrista khou guangmei kathat di the, twna Paul rui sa e. Mei tei kumna Christmas hei aniu khang panty kathat laa dat nuh khang Christmas hei tiilou ni tuang. So that you can reveal your failure, so that you can make up your mistake, so that you can build up your broken relationship, so that we can change the system, the principles and the values. Christmas gives that possibility. Jisu Khrista khou bam makmei tei khou, mei tei guang tang puni the. Nang tuang panty, atuang panty ni kathat dat nuh puni the. Heikumna aniu khang Jisu, Jisu, Jisu twna sa bammei hei, Christmas tuang Jisu, Christmas tuang Jisu na khang ning bam khwan e tw tha. Asei aniu khou kalai thuy ramei nai ni ta ra. Tiki atuang Jisu twna samei ganv khou, new beginning hei aniu khang possibility nai. Aniu Jisu Khrista ta lamei ganv khou nang tuang perspective, nang tuang values kaguay hei transform swmei e. You will see things differently. Like Paul did. Ai rui na maansei nunc tei zauhmei, Khrista maek mak ganv khou, hei tiak tei zauc bam khwan e, Khrista khou nai dat khou, kareymei pu ta sini nzian khang how ra the. Atuang panty khou, atuang values, ai rui na taw hei corruption tabui bui tuang system khou, new normal kathan ni thi ta twna bam bammei tuang value tei nganvna, Khrista rui nuhmei nuh makmei tuang value khou, perspective khou nang lung na tuang the. Heikumna ta, nangniw perspective, nangniw tuang transformation guang nimei, mei tuang Khrista guangloumei khou rui na guang nimei exercise a sw ting sw lou o. Bu khat swlou e, ta dai ta lam kanei nu. Tabui tei kiu sw lou o. Hei tiak tei nangniw luai kai rap mei na, kahaw ta rap tuang ni tei. Khrista rui na transform swloumei. Khrista asei, asei Christmas khou guang puanloumei, Christmas khou guangloumei Jisu ta kiu aniu kai chakna thay ta tho. Kapaeng nai kalai ni ma, kalung nai kalai pou. transform nai e. Heikum mak sa ma, kapakmei rui thu aniu kalai guang ngam mak khe lou. Last, He gives us new life by removing our past. That is very important. Because our past haunted us every now and then. Nang hamh panty kathan tiilou tu sw, twna, tat kamei tuang pary guay tei nang ta, karang dat, karang dat, karang dat bammei tei tha, nang bam gay padiu thay. Ravguangc rui na kathan tiiloumei twmei kiu, karanmei guay tei na kathan tii. Jisu Khrista khou guangmei ganv khou, nang khang panty kathan tii datmei hei, karan guay ta tiilou ganna na, kathan guay tiilou datmei tuang the. We always dream and wonder only if we could change our past or rewrite our past. Aniu hei, mei suailou kummei ta thu, ai taanv han ta ni ni, twna aniu kakhatmei rana e. Mei ganv khang tei tat lana, mei tuang hei, tuang panty lou lung khou tei lungc kaluai ta le twmei tuang tu ning mak ge aniu tiki thu. Mei tuang mistake, or mei tuang failure na tei thu ai kalailou ta ni e, twna aniu kakhat makmei rana e. Ravguangc rui na sa e, Jisu Khrista rui na sa e, akhou guangmei guay, ai rui panty kathan tiilou puni the. Nang rui talou kummei, nang rui thuailou kummei kaguay, kahu nunc talou kummei guay, mu ngam kani the. Neih pat rui neih kei lagatmei kumna lagatlou puni the. Ravguangc rui na samei ha. He is not the God who pour new wine in the old wineskin. Karanmei zauc guang khou, kathanmei zauc likeimei Ravguangc e. Kamei kaha rui sa e. Karanmei guay ta kan the. Kathanmei kathanlou khou. Not just new life, He will give you new world. Nang panty kathanmei zaeng rui, nang tuang panty kathanmei zaeng rui, even your environment will become a new world. Meic guayna aniu Christmas twmei mei e. Aniu panty kathan, kahow tanuhmei Ravguangc, kahow tanuh khang chance tiiloumei Ravguangc. Nang tuang panty khou, atuang panty khou zauc kei mak khou na failure de kan nai puni de. Regrets azuh nai puni de. Kahow ta nina bam bammei rana tei aniu panty gay. Sei hei aniu meic guayna akhat Christmas twmei, Jisu Khrista kalakmei Christmas. Nthuan ta ta rama zip zinglou lana Christmas tu kum tu zip mei thay. Heikummei tuang Christmas a tei sw. Christ come so that He can give you new life, a new perspective of living. Try Christ. You have already come thus far. Asei Christmas ngai ni the nunc guang tang the. Ngai tuang tat tuna rap mak nga. Ngai pou ta kiu mana taste lou. Taste Christ. Not just Luzan, not just dancing, not just the food. Taste the real Christmas. Ai rui na, nangniw, Jisu Khrista rui nangniw talou dat nimei. It is beyond my words. Ai rui na sa tang dalatmei bam. Nangniw new perspective, new life, new beginning. Asei Christmas rui na Jisu ta kiu try sw. Try Him. I'm sure He's going to transform your life. Try Jesus. I'm not forcing any one of you. Force mak ge. Jisu Khrista ta kiu. Sada zau ra. Kun Christmas ka, sei kum, kai di kum ni kai. Christmas guang ta sorry up. From the day one, aniu panty transform ni. Mak kei na kum kei. Aniu Pu Ravguangc, nang ta daina thangc ku e. Thank you. Thank you, Lord, for this moment. Lord, I pray for every one of us. We celebrate your birthday. But Lord, we fail to heed your teachings. Lord, we say we love you, but we hardly follow your commandment. Because your teaching is not to destroy us, but to build us up. Your message is not about hating others, but to love one another. You came so that we can have life, life in abundance. Lord, many of us are having our broken lives, broken relationship, failure, mistakes. And many of us are wondering for a fresh beginning. Aniu tuang panty khou, kahaw ta lou khwan ni the twna aniu kakhan bammei rana le. Jisu Khrista khou mei tuang panty tei possibility nai e. Because He is going to forgive all our past. He is going to give us a new future, a new perspective. Pu Ravguangc, aniu rui na salou tang bammei, tuang bam ai rui na sw ti tang rui na, sa tang bammei azuh nai tuang e, tuang sw ti nang tuang kumei rui na, mei tuang kathuk, nang khou kathanmei panty nai e, twmei, nang tuang kumei rui na, mei tuang panty salou, Jisu rui na silou e. Pastor na sa bam kumna aniu ni, Jisu ta kin tei sw tei khou, na kariaklou kan the. Meic guayna khang tei ngai rap ramei, Christmas ta sa, Pastor aniu khang kumna the. Pastor ni Ravguangc si bam lou ni lam si, king na salou kumna meic guayna ni Ravguangc si bam lou, bam lou kumna si. Kumna tei wa aniu khang, tu king wa na sa kumna nimei, ni pa tu kumna ni. Kumna next ka vote of thanks ani ma ni kumna, Bible ni na, ai ka de ka ma se kumna, ni pa group khang kan. Aniu rui salou nunc rui na, lauziu gaanv nunc tei zingbangc. Meic guayna ta guay na gaymei zing ba. Meic guayna ram thang tu sa o. I mean, God is good all the time. Guayna kau sui na kau, kau guayna na, kau na kau sui na kau. God is good all the time. Guang ni ta sui ni kau. Kumna ta khou ding hei, thun kumna la sa khou ding tuang e. Kumna Delhi khou, nganv nai liang, sang liang, thun kumna la sa mei lam te, lau mei, mei sa mei, tiki zo na ding bam tuang e. Sei kum 2018 tuang Christmas tuang chun ti, secretary thay na sw thu na ding tuang. Pastor, mei ta ding tuang elders rui launa, aniu tuang chairman rui sw tini gay ran tuang the, ram the, dai rui, senior rui, advisor rui sa tini kazi ran tuang the, mei ti thay na sini, lau sini, nang sa tho, dai rui, kumna kazat na sini, thun kumna la the, kumna sa thay na sini, kumna sa the. Kumna, nai liang ni khou, aniu dam mei ni pura mo ta, nganv mak thun ku e. 2017 Christmas rui sei, 2018 Christmas gay ni tuang mei khou ta, ni tuang program, kasiam tuang rui sei nganv na rui zay ram khou ta, Ravguangc ta nganv mak thun ku the. Kumna, hei tuang program kasiam na, hei tuang program kasiam na rui, hall booking rui ram the, ni nai mei, function chairman, secretary khang lang lou mei, mei ti. Aniu tanmei phaan khang ni tuang advisor, mei tei, ni tuang church leader rui, nai tuang trip sw lana, tuang program tuang ta khang, kage nai khou ta mei guay na ni, kalui na lou ta mei tuang kumei tuang the. Kumna kanei ni khou, sei niu, tuang Christmas hall bung gay ni bung lou mei, hall hei, sei kum ni ram the, mei ni tingkum pum, aniu phaan na, aniu kin na, hall hei kazanc ni booking sw lou mei, kazanc sa lou na, sa biu sa chang ku bang mei ni tuang za ni, Ravguangc zanc rui, program committee ge, thang rui ram the ni tuang church ge, rui kazanc ni tuang ku mei ni la mei na tuang e. Kamei rui, lungning dai na tuang, kage nai mei, ID proof ram the kage nai guay ni lou nai tuang hall hei, niu ngai zui na ngai, kazanc rui kamei rui, booking sw lou na ni Ravguangc zanc khou, kazanc ni tuang ku mei na tuang the. Kumna kathumh khou, kalui na ni tuang church leaders nunc ram tei, advisor nunc hei ta kazanc bu lai sana, aniu tuang church tuang, treasurer bammei Aplau, James Gangmei, Kasai Kuba kanei ni bu lai na, thun ku mei, la na ni tuang, anei biak rui na program committee biak rui sa lou e, sa kanei pang pang kanei pang lou ram tei, asai, thun tui ba, aniu tuang youth chaplain rui, kapum kat bammei na rui na, katuang gari, car, ni katuang scooty ta, guay ni tuang gari sw na, hei tuang program tui lui the na kamei lungning dai na, katuang property car tiilou na, scooty tiilou na, kage nai tuang kha lou na, program tuang ni, Ravguangc zanc rui thun ku mei ni la mei la the. Kumna padeih dap rui, Hei tuang Christmas hei aniu taw tu ni tu ni the, kumna hei tuang program hei aniu Christmas tuang tei tu gaymei tu khang, aniu rui support swmei Doctor Aphun khatni family rui aniu tuang Christmas khang lungning daina 10,000 lungning daina tii paloumei khang ta ni, kai khun ni ta ni the, kai khou ta ni Ravguangc ta mei thun kummei ni la ni la e, kumna katuang family khou, aniu katuang pating ni Ravguangc siam bu ni lou sw tho tw the, sa thay mak sa biu khou sini kumna, khun kummei la the, ni tuang support swmei Doctor Aphun khatni kakai khun ni salou ni tuang the. Kumna hei tei tu layna, ryanrana, nangniimei swan bammei, kazanc tuna hylou tina, lou thuan ti thau daina, taw nganvna suangna ni khang, kasiam rui bammei, nangniimei guay tei ni program committee gang rui tu kummei tuang e, kaniw zanc tei hei hei na pan na mak sini, ryanrana hei tuang program khou rui twna, tu gay nu, ryanra gay nu khou rui twna, kasiam rui bammei, nangniimei tei ni kumna tu ku e, kumna, kaneimei na khou, sei kum thu, nap hei aniu rui liu mak la ki, kaikhun, langlou tina, nap tu biu khang, suang guang ni the, salouna, nap suang sui, suang guangloumei, pui nunc, kaikhun nunc ta ni, Ravguangc zanc rui thun kummei lau tuang e, kumna, hei na kummei, tang kasiam khang, salat kasiam khang salou tina, lungning daina, hei tuang Christmas, ngai chuina ngai khou rui twna tii, kasiam khou rui na bammei, tii palou bammei kaikhun nunc, tang kasiam bammei, salat kasiam bammei guay ta ni kumna Ravguangc zanc rui program committee gang rui kumna thun kummei lau tuang the. Kumna, tang na khou rui na, sei aniu hall khou gay how bammei, nunc gay nunc bammei, aniu tuang hall tuang decoration swloumei, kazanc tuna mei in charge lana swloumei, Sister Rim Panmei ta ni Ravguangc zanc khou rui, aniu tuang program committee gang rui tu kummei lau tuang e, katuang idea khou rui mei rui, hei tuang hall ni siam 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 tuang e, kumna hei tuang tei mu layna, youth nunc, twna gaymei nunc rui lou khou ni thau daina, guangna, hei tuang hall rui, lun mak gay tu khang, guangna kasiam sui ni siam bammei youth nunc ta ni, kaniw zanc panna, tuna sa mak sini, kaniw guay ni Ravguangc rui siam guay ni tiilou ni tho twmei tei, program committee gang rui sw salou ni tuang the. Kumlana, sei hei program nai the, nai bam the kummei tiki, meic guang guay ta hei tuang program na kum khana ta kai lam tuang e kummei tiki, Delhi bammei, NCR bammei guay, guay na rui, hei tuang program ti thuy bam khang na, hall guangna tu ti ka lung bammei nzianmei, tuang leaders nunc, pui nai swmei nzianmei rui swmei guay ta ni, program committee gang rui tu kummei ni la ni la tuang e, kumna kaniw guangloumei pa, hei tuang program gay, ta kai ti the, ni ni zan tuang kumlou tuang the. Kumna mu layna, ni tuang pastor, taw, rui gay, tu bammei ta ni, guay ta na, program committee gang rui tu kummei ni la ni la e, mei, pey tuang taanv timei nai na kalung pat the kummei tiki program nam lu khang, gay sw gut mak nga, direct airport khou guangna service nam lu khang, mei guangna na ni pri gaymei na loumei ni tuang pastor ni, Ravguangc rui siam bumei tiiloumei sw di tho twmei tei kumna, khun kummei la tei kumna, sabi kumna, sa thay sw kumna pastor ni sw kulou sw the, kumna lana, hei tuang program luai tei, aniu chairman sa the, aniu tu siam si ni tuang ngai, ni tu ni kummei tu tang na na, lou khou khou charuk khou hei, aniu charuk riu na ngai sui na ngai, bam khang guay na, bam sui na bam lou, ni kum salou ni tuang e, kumna, khun kummei la sa ni sa bam thay mak khe, kumna, sa ni, sa bam di mak tu kumna, sa kai lou khou, kazanc pat lana, thangc kulou, mei thangc kulou, biu rammei ta sa tang kum ni na bam the, kummei tiki, nang patlou mak sini tuang program rui kei nang tii patlou, talou, khalou bammei ta tui na tei, Ravguangc rui siam guay ni tiilou sw tho, twmei tei, kumna, salou ni tuang the, kumna kham tuang ni guay na khang, tiilou bammei, talou bammei guay na khang tiilou ni the, kummei tiki, program committee gang rui ra, tiiloumei khe, kummei tiki, pu layna, aniu rui sa guang swmei, chang bangmei khang, mei se kum na ra khe, kum aniu, hei tuang hall ngai khang, kazanc rui kumna, mei rui, box lou, kumna ngai, kum tuang e, kumna khang biu tuang ram sini, program committee gang rui, gift louna, khatna kumna samdan, mei kumna, mei bam bam khatni tei, zialouna aniu rui sa guang swmei ni tuang sa, chang bangmei tuang lou, kum pastor bang rui, biu kum tuang kai bang samdan, kum tuang la, kum tuang mei. Kingziam bammei tuang nai bam ni guay na kalou mei di, sa thay mak the twmei sa guay na rui, gualou di khang kumna, biak rui hei ka rui guay lou. gayna pu the. Aniu tuang program tei kalang khat nang rui na, sai sing tan dai lou mak khang. Nang rui bam duang lou mak khang ta thun pu e, zinmei Kaipouc. Tau thu mei tuang program hei luai lana aniu tuang program kadang khat ta kai lou puni. Nang rui reymei tuang program hei nang rui kai nang duang lou mak khang ta thun pu the. Swlou thayloumei kaguayna khang nang tuang zauc sui lou the. Jisu zanc khou sinlou the. Amen. Aniu nu nang tu mang khou.